Joto no lamchok so, rajaha ni khupo dei khe ya, hingmo khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh. Khupor kta khe nang no khnari ni hing choungphimo le chung si ou. Laithanma rao wo PVTG ni scheme bai khe bangma nouh rao mai phrung ha. First kisti, second kisti, last kisti pho no mai ni nai ye tong ha. Himba bangma gausoba, bangma panchayat rao wo taoh pho no mai ya khoma tong khou. List tong ye pho no tini jora pho no fund kroi bai kma bai khe mai ya kho khe ongpai ye tong khou. Bsa ha jora brekhe fund kroi ong ha. Bo no chung si ye nai ye nuh ye tongmo dei khe central sorkar nching yo le bo fund le ripai yag mi hing pho no khnaphi ou. Abo se tini yo hatheh ni sorkar khe bo no zai khe khouh ya. Tini yo political thongkrung bai khe thong ye, chini bo maimarma rao no pho tong yagphi mdong ha hing ye ma choungphi ou. Are bai lugo rao no ma siriphi ou, bangma lugo rao naisaopai ye tong ou. Bo nouh maithai mehnaima Lok Sabha election ni ba panda wo hing mthaohphi ya ha. Lok Sabha election paiphi ye montri muisaoh pho no songpaiphi ha. Akhe nogor panchayat pho no paiphi ha. Akhe buskang wo khe ba le village council, this is village council ongphi nai ha. Bodei khe se theka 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 khe mthing tong yagmo public rao thing yo, lugo rao thing yo. Are bo ye bo no ma siriphi ou, joto suh taoh wo political hing ye tongnai Tripura Motha pho no ongthou, IPFT pho no ongthou, BJP no pho no ongthou, je khe ye tongnai rao nang saoh ni baithang ni baoh ye bodeima rao no choung ye nang ni montri muisaoh houhgra rao no pho song ye, bo no zai zai khe chihkhouh ye, songthaoh ruhthaoh ye, naimai khe hamnai hing ye ang saoh gothe wo ma kchaihphi ou. Mang mi hing khe, bangma zaga wo se mai ya khoma tongmo ni baoh panda wo. Mang mi hing khe, tini tini khnai khnai hing yamo bai, fund kroi hing yamo bai, fund ba bekhe kroi ongphi thanngmai pho no ma hingmo tong ou. Mang mi hing khe, fund kroi sing khe, mang mi asuh brouh no list la ye, mai yag naima hing ye zai zai khe saphi ye, chihkhouh ye, tini lekha joma riphi ye, list rao panchayat office rao wo list rao baihkhouh paiphi ye, tini krung pho mai ya ong ye tongmo ni baoh ye. Tini ang bo PVTG department ni tui ye ang kau ma saphi ou. Mang mi hing khe, bo PVTG department no ang skang ching yo pho sa ye tong ou. Bo mai ya khosni skang wo pho, Delhi yo tini yo BJP sorkar ongmo nching yo laithanma 5 bosor wo thanng ye lekha ri yagmo ni kaukma pho sa ye tong ou. Akhe Tripura hatheh wo bsa ha office ka abo pho sa ye tong ou. Akhe sub center bsa ha ka tong abo pho sa ye tong ou. Akhe abo mang pho thaoh ya chini maingthaima bangma tongmo, kroi ongthamo rao pho ang samo tong ou. Are bo ye, tini yo chung joto choungsrang nai na. Chung waiha daoh daoh de bo PVTG department ni tui ye andolon rao ba chung muhasuh de khe mai ha. Uaingsa kau bai khe andolon no phi ha. Bo ni baoh panda wo chung chuba khe khe mai ha waiha suh. Saing sai mai ha chung waiha suh. Je sorkar ri khe abo no chung yachaoh lai ye tong ou. Tre saingmarma khe chung saing ya ni baoh ye, phai di nangmo ong khe joto hatheh ni houhgra, tini yo NGO juda juda chini Bru ni bsing pho tongnai rao no ang ma siri ou, nang nai di bo PVTG ni tui ye pho waiha suh le division boi division boi pho deputation ri ye nai na. Are khe lama rao pho no kaso ye nai na hing ye ma choung ou. Chini maingthaima no tini pho chung si ya ongpai ye tong ou. PVTG department no kma kma chung maingthai tong, abo pho se si ya ma bangma tong khou. Mang mi khe laithanma bosi rao wo chung nuh ou, Soilingta wo kuai chara bangma bera ye khui yagmo. Fund kroi hing ye abo sor ya naima, bo naima, bakmai ya hing ye bera khui yag ou. Bodei khe motre zaga office rao pho no bangma tong khna hing ye ang ma siri ou. Khakchang ha, joto rajaha ni khupo sinang lai ye tongnai rao no, tre video kta mai sanai baoh panda nang khong ye tong.